Arsebispu Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, ordena diákonu na'in-haat no na'in-lulik na'in-lima iha Igreja Katedrál Dili. Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, akompañadu husi konselebrante Bispu Dioseze Maliana, Dom Norberto do Amaral, ordena diákonu na'in-lima no na'in-lulik haat iha Parókia Imaculada da Conceição Katedrál Dili. Iha misa ordenasaun diakonál no saserdotál ne'e, hodi selebra mós solenidade São José Esposo Santa Maria Mãe de Jesus, ho mós selebra aniversáriu ba dala sia ordenasaun episkopál Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, Arsebispu Metropolita Dili. Líder igreja lokál ne'e akonsella ba diákonu no na'in-lulik foun sira-ne'e atu fiél nafatin iha vokasaun ne'ebé hili ona, hodi haklaken Maromak nia liafuan ba sarani sira no uma kreda. Mas imi na'in-sia, seja ba diákonu na'in-lima no ne'e mós ba amu-lulik na'in-haat, kaer nafatin imi-nia moto dehan servu fiél, servu bom e fiel. Sai atan ne'ebé di'ak no atan ne'ebé fiél. Ida-ne'e mak hanoin imi kaer nafatin ida-ne'e, hanesan ohin ha'u dehan iha misa. La'ós de'it sai atan ne'ebé fiél, maibé sai atan ne'ebé di'ak. Atan katak oinsá mak sai diákonu ne'ebé di'ak, sai amu-lulik ne'ebé di'ak. La'ós de'it katak ha'u amu-lulik ona, to'o ona. Ha'u diákonu ona, to'o ona. Maibé buat ne'ebé imi-nia moto rasik dehan, hakarak sai amu-lulik ida ne'ebé di'ak. Ida-ne'e katak wainhira hakarak sai amu-lulik di'ak, hotu-hotu tenke haka'as an loroloron nafatin, atu funu nafatin, hasoru buat ne'ebé tentasaun isin ninian, ita-nia baruk sira, ita-nia hakarak sira, atu nune'e ita bele fó ita-nia an halo de'it Maromak nia vontade, la'ós halo ha'u-nia, maibé buka Maromak nia vontade. Ne'e duni dala ida tan, parabéns ba imi na'in-sia, i boa missão, dezeja imi-nia ordenasaun ne'e hakatan pasu ida, la'ós buat ne'ebé imi halo, maibé pasu ida atu imi sai santu liután iha Maromak nia povu nia leet. Reprezentante ordenadu sira, Padre José Luís, espresa nia sentimentu ksolok tanba simu ona bensaun sakramentu orden no promete atu sai na'in-lulik di'ak iha futuru, hodi serbí ema hotu liuhusi haklaken Maromak nia liafuan. Sai ema kontente, haksolok tanba Maromak bele hili ami na'in-sia husi ema folin-laek nia leet ba ministériu diákonu no presbíteru sira-nian. Ami haksolok, ami sente ami-nia an ami la soi, maibé ho Maromak ninia tulun, Maromak ninia grasa bele foti ami ba soi ba knaar. Ami-nia buat ne'ebé ami bele halo, ami-nia knaar, ita-boot sira hatene ona katak knaar na'in-lulik nian maka sai sakrifísiu ba ema hotu-hotu ninia di'ak. No knaar ida segundu mak oinsá atu kasu salan ema hotu-hotu ne'ebé Maromak tau iha ami ida-idak ninia sorin atu ami serbí no haklaken sira iha ami-nia moris loroloron nian. Ami-nia knaar ida-ne'e uluk nanain mak knaar orasaun, hasai sakrifísiu misa ba ema hotu-hotu, ba povu hotu-hotu Maromak nian, ne'ebé Maromak tau mai ami ida-idak atu ami bele serbí iha ami-nia knaar sira. Diákonu na'in-lima ne'ebé foin simu ordenasaun diakonál ne'e, na'in-haat husi Kongregasaun Fransiskanu, OFM, no na'in-ida husi Kongregasaun Jezuíta. Enkuantu padre na'in-haat ne'e kompostu husi diosezanu na'in-tolu, no na'in-ida husi Kongregasaun Orden Scholarum Piarum Aesculapius. Ekipa kobertura, GMN.